Kvar mezepokaj mamzonoj malkovriĝis en kolekto de teksaĵoj elfusitaj el kastelo en Aŭstrio. La trovo frakasas la akceptitan supozon, ke mamzonoj ne ekzistis antaŭ la deknaŭa jarcento. La vestaĵojn el linaĵo oni trovis en la restaĵoj de la kastelo Lengberg en Orienta Tirolo. Ili aspektas kiel modernaj mamzonoj, kun du apartaj mamumoj kaj delikata ornama punto, kiu ne videblus portate sub robo. Teamo de la Universitato de Innsbrucko komencis arĥeologiajn esplorojn de la kastelo en 2008. La mamzonoj estas inter 2700 teksaĵeroj trovitaj tie ekde tiam. Aĝmezurado konfirmis, ke la vestaĵoj estas el la 15 jarcento. Ekzistas variaj rakontoj pri kiu elpensis la modernan mamzonon, sed Zygmunt Lindauer, kiu venis de germana familio de korsetfaristoj, patentis elastan version en 1903 kaj komencis amasprodukti la vestaĵojn. La malabundo de metalo dum la dua mondmilito helpis pli rapidigi la morton de la korseto.